Kaya uchuke, kaya uopye, siku likubwela, usazisiya, udzalowa manda, sutapekaso, nipotaona, kusajisi. Kaya uchuke, kaya uopye, kunali mfumu Farao anachita mwano akuti mulungu mulungu ndani kuti ndikuloleni mutuluke ana Israeli, simutuluka. Farao anapita. Kunali anthu ngati mfumu Herodi, mfumu Herodi yoopyayo imene Yesu adati nkhandwe. Herodi atatha kuopya anapita, ndipo taona kwatisi. Kunali anthu kuja kuno ngati Savonarora ataopya ndikuopseza dziko. Savonarora anapita, ndipo taona kwatisi. Kunali anthu kuja kuno ngati Napoleon Bonaparte. Napoleon anamenya nkhondo ndikuopseza ndikuzunguza dziko. Napoleon anapita. Kunali anthu kuja kuno ngati Benito Mussolini. Benito anyamata odziwa kuomba mfuti. Benito anapita, ndipo taona kwatisi. Kunali anthu ngati Adolf Hitler kuzunguza dziko, Second World War. Adolf anapita, ndipo taona kwatisi. Kaya uchuke, kaya uopye, siku likubwela, usazisiya, udzalowa manda, suzapekanso, ndipo taona, usajisi. Kunali anthu kunja kuno ngati Jonas Savimbi. Savimbi ku Angola anaopseza navuta. Savimbi anapita, ndipo taona kwatisi. Kunali General Garang ku South Sudan anamenya nkhondo yobisalira, anamenya nkhondo Garang koma anapita, ndipo taona kwatisi. Kunali anthu ngati Mobutu Sese Seko kulamulira dziko kukhala ndi mphamvu. Mobutu anapita, ndipo taona kwatisi. Kunali anthu ngati Winston Churchill, anthu amphamvu ndithu. Winston S Churchill anapita, ndipo taona kwatisi. Kunali anthu ngati Field Marshal Rommel, Rommel ku Britain anapita, ndipo taona kwatisi. Kunali anthu ma world boxing champion ngati Joe Frazier. Joe Frazier anapita, ndipo taona kwatisi. Anthu oimba otchuka akupita. Kaya uchuke, kaya uopye, siku likubwela, usazisiya, udzalowa manda, suzapekanso, ndipo taona, usajisi. Siwitsitsana maiti abambo, ungaopye, ungavute, ungapange makani, ungatani, tsiku likubwera udzachoka mdziko ndipo kudzatisi. Kaya umaopsa pamudzi, kaya umaopsa mdziko lino la Malawi, umaopsa pena pake, tsiku lina lache udzapita, ndipo taona kudzatisi. Wodala amene kusadatisi pa moyo wawo amamulandiratu Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wawo, chifukwa ndiye khayo amene anati Chivumbulutso 1 verse 18, ndili nawo makiyi a imfa ndi hade, ndili nawo makiyi akumanda. Makiyi akumanda ali ndi Yesu, ali ndi Yesu, ali ndi Yesu, ali ndi Yesu, sali ndi munthu koma Yesu. Kaya uchuke,